na. Ma berai balokha. Ang le ekbar phano gurukya kho tini sabo. Ang kwtalo thangte kho waisa, waisa thangkha. Haphano aphuru paiya kho ta swrangmani. Bo tabuk ano juice baro juice kharna pho stipend mamani. Ani ang stipend mama. Nini ma phuru khe ang non tam tei ni thanna naising tongo. Berai de balok. Aro sa sukha kaham khe phai tongkha. Hoko hai thang naya. Samjama hai thang. Twi kaham khe sarwi tongkha. Yang twi watwi hai khe rwcharo. Ta khe chwng yang Limsagar tei kaisa side bwkhak kwtal khulukmani ayang bwkhak thanglainai. Nai tongdi norok, phunukgano bahai ayang. O elengsa se kwbangma bwsa. Elengsa kwbangma. Elengsa wngkha ya bwle bo. Hakung. Hakung ni elengsa tong kha bwle. O dalo bo kwbangma. Ayang se yang rwsa ta na tei botorma. Kolokma yang. Yang o khe kolokma rwsa ta. Ayang ni khe teisa waro. Ani. O ayang bai elengsa mang ta na. Eko. Tabuk khe chwng nokhor laikha, tabuk hati kisa khaigrana, salbo thangkha hinkhe hati khai thangsinai nogo. Tabuk hati khailaigrana. Leng. Kisa hwnna bani. Sok paikha tabuk hati khaima jaga, hati khaikhe tam tam tong. Ang jing as thokya thok rok tong. Ang phal swngnai gana ta kg bwswk. Tormuz kemne? 40 টাকা কিলো। 30 হচ্ছে না? না, 30 টাকা হলে কোনো গ্যারান্টি নাই। 3 কিলো 200। O yang nai gana ta yang. Ako mas pila ba kebo dukan khuluknai kwrwi te. Kisa kisa. Naijora. Piyaj kemne? 200? 300. 300? Oh my God. Tamo sansa. Tamo bonsing da. Adi da. Ini angka? na. Ang ulta talang nani. Iyo mo mo khosala. Iyo kotor kotor. Obo de. Logi logi sama. Bwswk swngya gire bongso. Kiti koto? 20 taka sho. Ta khe sokphaikha nogo, ani bara thaliya, ani dolni bara phaikha. Mwkhang rok subai jora tabuk rethai yak rok bazar ni phainai. Hinkhe chwng bazar ni tam tam tubuphaikha, phunukgwi nokno tabuk. Doi chana hinwi thangma bo doi bo maliya. Mongphol chana hinwi thangma mongphol bo dam. Hinkhe mongphol rok pailiya. Tam tam tukha phunukgwi nokno tabuk ang back camera twi. Amul Cool to haikha jona thaisa hinkhe misti tei hailaikha misti jona abo paper berajak tola. Misti tei hailaikha jona kaisa hinkhe laddu jona kaisa aswkno. Tei kunu to sijak ya. Hinkhe tei hinkhe mwkhwtwng se. Oro piyaj bai alu, alu khe tola o kwlaikha. Hinkhe khamka omo khe, hinkhe mushroom, hinkhe moso, mikhum muta, mikhumo. Aswkno tei kunu thaijak ya. Tak chalaigrana. Nungwi naigrana. Baire rok phano tungphla o. Thanda ni khe tongo swmaya. Nunggrana. Chalaigana ta misti. Yang misti thokya, sin bisra manjani hai, sin bisra manjani misti thokgo. Tamo khe thoma khlai o. Waisa bwrwi o dogan khulukmani, daga bondo song thangkho. Chini mang rok rok. Bojan Colony o. O jaga misti se paisa ma se pura chini mang se wari ma se wang. Ang khao bwswk rok soro. Laddu. Chukla chari chari kha tala. Bwtwi mang. Ang ani misti twi khe paijak miya. Singra bwsa kha hinkhe bisingni mui hinkhe ang ma sanai. Singra chaya. Bui khe mas puila ni din rogo mangso rok pai chalai phu. Chwng khe misti rok chalai mangso rok pai chaya. Hakhe chabaikha, aswk khe okhola sakha o ma. Kun mote chabaikha. Kaisa rok hinkhe se thik tongmo khe da. Kwnwi kwnwi hinkhe abo okhola chai thangma hinwi se kwtwi chai miya. Tei se bebak kwtwi, Amul Cool bo kwtwi, misti bo, laddu bo kwtwi mang se khopjak sugo. Ani bagwi nai Amul Cool khe tei swnam baliya ang. Laddu bai misti hinkhe kunu mote chabaikha. Tabuk khe chwng mamung songlaigrana. Tam songnai? Tam songnai? Budok songnai. Tamo, sobai bai khamka paitwi phaimani no godok songnai. Hinkhe mikhumu paitwmani kosom kosom khe swkai tong su bai. Mikhumu paitwmani, o mikhumu song chalainai. Tabuk rwsinai mikhumu. Tabuk kuphur wngwi tongna. Bo tini ano mamung songsa rw pho. Hwnkhe ta khe bo mikhumu songmani test khainai grana. Bo chai tongkha. Test khainai grana hwnkhe bahai wngkha bo songmani tei thoka thokya. Thokya tongma, wngwi songnai. Thokha, amo hai mikhumu thokjago. Thoksuka. Khamjak jana bo tongma se, tei se ma songkha. Eko, hwnkhe sobai bai khamkha alu khe kodok, mokom mikhumu mui, aswkno chini mas puila amswk kheno paikha, buikhe mangso rokbo chalai se hinkhe mikhumu rokbo chalai. Hinkhe masa bai malai sinai norok bai masa grana ang. Hinkhe ta khe chwng mairok chabaikha. Bon mui thoksuka mar kheno, godok bo thokka, hinkhe mikhumu bo thokka, godok bo belai thokjak ang godok, eko khamkha gwnangni bagwi nai, khe mikhumu bo thokka, mikhumu bo thokjago ang hani phano se, hinkhe thoksuka bo songmani tini. Hinkhe tini video sujak twi nang sinai, chajak hai hinkhe like, share tei comment khai rwdi, tei ani channel no subscribe khaiya khorok hinkhe kisa subscribe bo khlai rwlaidi. Hinkhe jotono no last o sana muchungo kaisa kok, Poila Boisak ni jotono no hamjakma tei chibai yapharo. Khe tini video sujak twi nang sinai. Tata.